अस्सलाम वालेकुम। मैं ठीक हूँ बिल्कुल। और आप सोच रहे होंगे ये सुबह का टाइम है, इस वक्त 9:15 में, और मैं इस वक्त जा रही हूँ मनाल के स्कूल। आज मनाल का टैलेंट शो है। ये देखिए, ये मनाल तैयार हुई हुई है, तो वहाँ पहुँच के मैं बताऊँगी कि मनाल ने क्या परफॉर्म किया है। तो चले मनाल के स्कूल चलते हैं। We have a play called Gingerbread Man, prepared by the students of 12th class. Let us all call them on stage with a non-stop applause. Once upon a time, a little old woman and a little old man lived in a little old house. One day, the little old woman decided to make a gingerbread man. I think I will make a gingerbread man for the old man's teeth. He will love that. She cut the gingerbread man out of dough. She gave him chocolate drops for eyes and a piece of lemon for his mouth. Then she put him in the oven to bake. After a while, she said to herself, I think that gingerbread man will be ready by now. She opened the oven door. Up jumped the gingerbread man and away he ran out of the front door. Hello, I'm the
Yes, but we mustn't tell anyone. Those 40 thieves are very dangerous men. Ali Baba's brother Qasim was outside the kitchen. He opened the door. Tell me where the cave is. You must tell me or I'm gonna look for it myself. Those treasures belong to our villagers. We must give back their belongings. We must return all the treasures back to the villagers. Yes? They saw a young boy who was selling a bread. Let's go to that boy. Hot bread, tea, banana bread, sir. I will, but in return I want something from you. Would you be able to do it? Yes, sir. What is it? I want to take you to listen. Put the young boy named the lion to the secret cave, where there is a magical lamp, but only a young boy. But its door was closed. How can I go in? The door is closed. Let me do the magic, but remember, this magic will only work once. Abracadabra! Now go in and give us the lamp. We don't have much time at the door. This is my command. I want to go home to my mother. Yes, sir.
importance to superficial beauty, a life full of luxury and lack of compassion for each other. Kindly put your hands together for a fantabulous play by the students of Year 3. Once upon a time, there was a statue of a happy prince on a tall column. He was all covered in gold. He had a gold heart. His eyes were two blue sapphires. There was a ruby in his soul. Crowd passing by looked at the statue all the time. Look, Mother, what a beautiful statue. Do you know who he is? This is a statue of a prince. It has been here for many years. People tell different stories about him. I don't know if he was real or if he's only a legend. Tell me what you know. People say that he was a prince who lived on a castle on top of a mountain. His father, the king, was a very generous and kind man and helpful to his people. That's why everybody loved him and the prince too. They were very happy. There hadn't been another genius like him. They say that one day the king got sick and died suddenly. And the prince was so sad that shortly after his father's death. Oh, that's a very sad story. Do you know who made the statue? People collected all the gold and precious stones given to them by the king. And they made the statue and named it the Happy Prince. Well, he doesn't look like a prince. He looks like an angel. I think he was kind as his father was. That's when people say, let's go, sleigh. Wow, this is a beautiful golden balloon. Oh, this puppy is too long and I'm very tired. I'll rest here for a while and tomorrow I will continue my journey. It's starting to rain. This is strange. The sky is clear and where are those water droplets coming from? Who are you? Why are you crying? I'm the happy prince. You are the happy prince, then why do you cry? I cried because when I was little, I had a human heart.
stones given to them by my father. This is their boy, and I want to give it back to them. Short right now. So, the swallow took up leaf after leaf of the gold and gave it to the poor men and women passing by. Oh, we have bread now. We can buy firewood. My children won't be good. My husband will have his medicine. Thank you, God, for this miracle. There's a dead swallow lying beside the statue. The ruby, the sapphires, the gold that covered the statue is not there. The statue is worthless. Let's destroy it and throw everything to the trash, including the swallow. The mayor and the crowd took the statue and destroyed it. They left pieces of the statue and the heart to the ground. The dead body of the swallow and the happy prince's heart remained together. Where am I going to find the two most beautiful things as God asked me to? बस मनाल का टैलेंट शो हो गया था और बस अभी थोड़ी देर पहले मैं 2 मिनट पहले मैं घर पे आई हूँ। तो अच्छा रहा टैलेंट शो और मनाल ने बहुत कॉन्फिडेंटली बोला। सबसे बड़ी बात ये थी कि पार्टिसिपेट करना और जो लाइंस थी वो अच्छी तरह से याद करके बोलना, ये इससे कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है और बहुत अच्छी बात है। क्योंकि मुझे बड़ा अच्छा लगता है क्योंकि मैंने कभी हिम्मत नहीं की थी अपने स्कूल में पार्टिसिपेट करने की। तो मुझे अच्छा लगता है कि जब मनाल इस तरह कॉन्फिडेंटली अपने स्कूल की चीज़ों में पार्टिसिपेट करती हैं। और अब ये भी ट्रेंड है कि पहले तो ये था कि पूछा जाता था कि
अच्छा आप इंटरेस्टेड हो तो आके पार्टिसिपेट कर लें। टीचर अपने सिलेक्टेड बच्चों को, बट अब ये कि पूरी क्लास को शामिल किया जाता है कि एक एक बच्चा पार्टिसिपेट करे, तो इससे जो बच्चे जिनके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी होती है या जो हेजिटेट करते हैं वो भी पार्टिसिपेट करते हैं, तो उनका जो है वो हेजिटेशन भी दूर हो जाती है और कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है। खैर अभी बस मैं आ गई थी, अब यहाँ पर भी गर्मी स्टार्ट हो गई और बस मनाल के जो है ये ग्लासेस भी आ गए थे जो काफ़ी दिन से इनको इंतज़ार था। तो ये सारे ग्लासेस इनके बन के आ गए, क्योंकि 2 ग्लासेस इनके टूट चुके हैं, तो अब 2 ही बचे थे, तो 6 ग्लास सन ग्लासेस का यूज तो इनके बनकर आ गए चश्मे। तो बस आज का ब्लॉग इतना ही। आई होप आप लोग को आज का ब्लॉग पसंद आएगा। लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अब तक नहीं किया है। और वीडियो मैंने जो है 2-3 दिन बाद डाली है, क्योंकि ऐसा कुछ ख़ास था नहीं, तो घर की भाई डेली रूटीन में क्या दिखाती। तो आज जब मनाल के स्कूल जाना था तो फिर मैंने आपको शेयर किया। अगर अभी तक आपने मनाल्स वर्ल्ड को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाकर मनाल्स वर्ल्ड को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, और वीडियो को प्लीज़ लाजमी लाइक करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को मनाल की परफॉर्मेंस कैसी लगी। चलिए फिर आज के इतना ही। तो बाकी उठी नहीं थी तो काफ़ी थकन सी हो रही है, क्योंकि ये होता है ना कि जब लोग चले जाते हैं तो थोड़ी देर सो जाती है। तो आज वो नहीं था, हालांकि मैं स्कूल टाइम पर ही गई थी, मगर फिर थोड़ा लेट गए थे, यानी कि 9:15 तक निकले थे घर से। तो आज क्योंकि वासे का भी था मगर वासे नहीं गया था, तो जल्दी फारिग हो गई, वरना फिर वासे की जो लोअर सेकेंडरी क्लास का सबसे आखिर में होता है। तो चलिए इंशाल्लाह आप लोगों से कल मुलाकात होगी। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।